Сыктывкарса кӧрттуй вокзал дзоньталӧм могысь таво сетасны 50 миллион шайт. Тайӧ индӧма республикаса правительство да войвыв кӧрттуй овмӧскӧд ёртасьӧм йылысь сёрнитчӧмӧн, мый кырымалісны талун. Нӧшта таво Комиын южӧдасны матӧ 80 километра йитӧдтӧм кӧрттуй. Сэті ветлігӧн поездсӧ оз сэтшӧма зыркӧд. Колӧ пасйыны, воддза сёрнитчӧм серти овмӧс ёна дзоньталіс-лӧсьӧдіс карса кӧрттуй вокзалъяс. У нас было реконструировано несколько железнодорожных вокзалов, один из них Сосногорск. Были также отремонтированы у нас платформы в Эжвинском районе. Выльмӧдісны некымын кӧрттуй вокзал, тайӧ Сосногорск, Инта, Эжва район да мукӧд. Ми кутам лача, мый компания лӧсьӧдас Сыктывкарса кӧрттуй вокзал водзысь изэрдсӧ. А нӧшта юркарын жӧ вӧчасны кӧрттуй вомӧныс пода йӧзлы мувывса вуджанін. За прошедшие 5 лет мы обновили весь пассажирский подвижной состав, который перевозит пассажиров в пригородном сообщении. Бӧръя вит во ми выльмӧдім став вагонсӧ, мый новлӧдлӧны йӧзсӧ. И ӧні Коми пырӧ регионъяс лыдӧ, кӧні ветлӧны медся бур да выль вагонъяс. Казьтыштам, бӧръя вит воӧн войвыв кӧрттуй овмӧс вотъяслӧн вештіс республикаса сьӧм кудйӧ матӧ 80 миллиард шайт, а инфраструктура выльмӧдӧм могысь сетіс 12 миллиард.